الشيطان الرجيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. إلى آخر الآية. Allahu subhanahu wa ta'ala dali, وقال فرعون, Fir'auna ti xandun xotaxu sababun da ŋa ni, a do na jamanen dunkonun pakkelen payi, a ti, يا هامان, a ti Hamana. Hamana ni koyi, i ti a do soro benu ga jamanen pinu ŋurundini, i xirisen ni Hamana yi. A ti Hamanu da ŋa, ابن لي صرحا. A ti kompo gilli gille dabari n da ŋa ni. I na ti a ti a na sankanco dabari da ŋa ni, a wure ni a na kompo gilli gille dabari da ŋa ni. I na n cege katta Musa kaman ŋa. لعلي, do katta ku da ŋa ni, أبلغ الأسباب, i na kiɲe kammu ke killun ŋa, mi na kiɲe hollaxun ŋa, mi na kiɲe sababunun ŋa quoi. Kun ni kan ŋa أسباب السماوات, i na kiɲe kammunu n pollaxu, walla kammunu n kille. فأطلع, ken sababun da ŋa ni i na yingi, إلى إله موسى, katta Musa kama ke xoni. Gella ga ti kamane ɲaana kammu ke da di xey, kompo gillen dabari da ŋa ni, i n daga no ŋa ni, i na Musa kama ke, i na ŋari. وإني, i ke Fir'auna, لأظنه, i ya Musa jikki, كاذبا, garante ɲa. Walla i wa danxanaxu ɲaana Musa kamma nanti garante ɲa. A da ke ya ko i manken da ŋa ni Hamana. وكذلك, Allah subhanahu wa ta'ala ti ko ke ga yambe Firawuna da ŋa moxon be. Nanti kompen dabari i wa daga na kammundi, ken moxo bana ne kundu زين. I da yambanŋunde ɲa لفرعون, Firawuna da ŋa سوء عمله, a gollun po buru. I da ku ɲa yamba yaxen kane tanni a ga dumeni kamma. وصد, ille i da sagandi, عن السبيل, bakka Alla killi terenŋonte kebe Musa ga xilli katta i da sagandi bakka ken ŋa. وما كيد فرعون, Firawuna dabaru benu a gi mundunu kudo na Musa tonŋu ke bonondi tay. Ken ma ɲa fofoyi إلا في تباب, gantati i ga boneya noxondi tani. Yere kundo, Allah subhanahu wa ta'ala a wo masalanŋundini suratu Ghafiri noxondi, qissa be ga masalanŋe Firawuna do Musa do Firawuna dunkonun tonŋondana. Sere be ga kite na fasandi tonŋun da ŋa ni Firawuna dunkonun di. Masalanŋe be ga ken do Firawuna di jaman naxa, ku a wuno masalanŋundini ti ken ɲi. Biren be xirindana ke ga di waju, ni simmandi nanti i kumpayi i birene xoyi kisima xason ga bire moxon be. Gelli Seydina Yusufu kiyen di. Yusufu demuna likatiya do tonŋun likatiya. I kisima xaso kuda Yusufu garandi. I sikka a farannaxo ke di. I dume ken cikka kamma ma Yusufu ga kalla. Yusufu kallen palle, i menu da garantan kuti i menŋa nanti Alla nta xa fare xeyini. Faren xa haxari kundu, ken ŋa ni Musa yi. I nan xawa nan tonŋondi tayi, i nan maxa dume xoyi kisima xaso ku ga bire moxon be, garandinden kamma, Alla yangan xateyen ga di kita. Bo ku digamu konŋen palle harsa Firawuna a xarabe masage di halle. A xandun xotaxu, xirinde kebe a ga da ko nantini Alla yi. Jamaane ke, a wa munda jamaane ken toxo ke ɲa kamma. A wa munda na jamaanen dunkonun pakkelen payi. A ken payi sehene sasa Alla go xibarini tay. وقال فرعون, Firawuna ti, يا هامان, a da Hamanu gangu. Ke nahawundi, a sankunten ta xayi nanti, a taganten na damma ɲa kamma, bawoni sere bane ɲa xirinden. أليس كذلك؟ Nanti نداء المفرد يبنى على الضم. A ti ابن لي صرحا, kompo gilli gille tagindanŋani. ابن لي صرحا. A tana kompo gilli gille tagindanŋani. Ndoma? Muhammadu Nuhin. A ga ti ابن لي صرحا. Kompo gilli gille tagindanŋani. Ɲamarinde ɲa hayere de. Firawuna haxa da Hamana ɲamari. Nan tana gollen dabari. Yere o da tu ɲamarinde ɲano maxa yere. Nahawun karanŋa ke to tini mani? Har sanga tini fi'il mudari. Fi'il amr. Fi'il amri. Aha. Fi'il amri. Aha. Mansub. Ayi. Ibni ke, na do ibni ke. Fi'il amr, Muhammad. Aha. Ke maɲa. Usa, in kira simona ga saga ne kati halle. Mona ga saga ne kati halle. Aga ma kita de. Da'ima keni dalili ɲa أن الدرس معطل الآخر لم يستقر عندكم. ابن فعل أمر مبني على حذف الياء، بنى يبني. Ala be a xada. Naam. O ga ra xara de. O da darsu timmante ɲa wutu ke. Ha? A tana sagande ɲi dangani sarha. I ti sarha gani kebe. Albina'u al-ali. Tagandi gilli gille. Tana tagandi gilli gille dabari dangani. I nan cege ken kamma. La'alli katta kudangani i ke. Ablugh, i na kiɲe al asbab killunŋa. Gelli Firawuna waxati, a da fahamu nanti sere lawa sababu ŋuttu nan daga kammo keti. Ka kitene ti maniya sababunu a do killu. A yi ti nanta xa batendi, a na kille ɲa xara. E wujunu mani me sine halle. Hadamari me ŋa na ri nan daga kammundi. Ken ta wano la sama de. E isharat nun xa ho maxa yere nanti ho ani mumkin. Maxa fugu ye ɲallana nanti a ra wa maxa fakka quoi. Ki gana ti nan daga kammundi. Anke hakkilante a tu nanti kammu ke be gani sukanil malaika. Kati dangen ta tage fo, hadamare me dangan nan tanga kiɲene yere. Anke ndan dabarindi foncu. Kati dangen ta xa dangani. Ka kammu, gillo kamma ke ta dagana ho duro ke di. A ɲa kaso kamma i ke ta ba. A ɲa sane be tana i ken kamma ba. Anke na maxa na kar nanti kati dangen ta hadamare me danga a raga dagana kenŋa. Na toxo tuwaxunu nga i gi bangandini, i gi jarabini. Firawuna haxada ke ko nanta na sababun dabari i ga katta nan daga. I na kiɲe al asbab, sababunu. السبب في لغة العرب الشيء الذي يواصلك إلى شيء ما. Howani an ga na raga an ga katta nan kiɲe hotanai. A ɲa kacce ba, an ga kacce ke a na ɲana sababu wa, nan kiɲa ke noqu hulana. A ga na ɲa tuwaxun kille, ke be ga nan kiɲa ke noqu hulana, ke ɲani sababu. Ma'ana winu ŋa no ŋa, maddinu ŋa no ŋa. Sababunu benu gani maddi ŋa, na kacce laga nan cege nan daga yitten kamma. Keni ma maddi ɲa. Ma kefe. Ma'ana wini kanga, na tuwaxun golli. Ha? Masala, anke na duru xoto na Mamadou Baraye na tuwaxun golli. Nan xara, manga kati na ta'alifu ndabari. Mandan ke ɲa ta'alifu. Tuwaxu ke mundu nde, ma kefe. Ko ani sababu ma'anawi no ŋa ko. Bo a ti a na sankanco dabari dangani, Jibril ko ba la'alli ablughul asbab, do katta ku dangani, i na kiɲe sababu no ŋa la'alli. Aha. لعلي أبلغ الأسباب. Yabo. ولم يقل أبلغ الأسباب. لعلي. من إخوة إن. تنصب الاسم. الاسم. وترفع الخبر. Yabo. Muhammad, ياء المتكلم. اسم إن، اسم لعل، مبني على السكون، في محل نصب اسم لعل. الجملة الفعلية في محل رفع خبر لعل. Usai, qala haratin tonga nahawu kente. Axan ke maxa nahawu ke xaranŋe, i maqsadun na katta Qur'ani ke. Nahawu ke xaranŋen de. Fo a xa na hamu nanti a maqsadu horante na katta Alqur'ana. أسباب. Ha? أسباب. لعلي أبلغ. Na kiɲe أبلغ فعل مضارع، والفاعل ضمير مستتر. الأسباب مفعول به. أسباب hillandi ke na ɲa badalun ŋa. I na kiɲe kammunun killun ŋa, ma kammunun pollakun ŋa. فأطلع, i na yingi, إلى إله موسى, katta Musa kaman ŋa. Muhammadu nu. فأطلع، فأطلع، فأطلع. Mani nda ke sababa ga ɲa فأطلع ŋa? Kundu heti de. Kundu heti. Aha. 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 Gide an ga mullan kurno ngande. An bara baka xure ye. Naam. A ga da toga kube no xaranga, sangata honu heti di no maxa Qur'ani ke. A ga da wari. I na yingi ti Firawuna ti Hamana na kompo gille tagi dangani i na n cege ke ŋa. Do katta ku dangani i na yingi katta Musa kaman ŋa. I te haqilan loxaxu ɲeni ke. Kamani be ga ŋarini ken peti bati foyo. Ko kamani be an ke ŋa tinanga sege nan daga ken payi gella gano walla gantano ŋani. Ken peti bati foyi, ken peti kamani. وإني, i ke لأظنه, i wa Musa jikki كاذبا, garante ɲe. Ken sababu ndangani, i ya daga na i ya non payini gilli to ŋuɲa gana ɲa gano ŋani su. I gana ŋari warini wa ko na xaranga nanti a kamane tana kammu ke da ga ti kebe di xey to ŋuɲa na wano ŋani. Ke ɲeni kamane ŋa. I gama ŋari xa ga di warini a ka xarangani kamane tana tano garante ɲeni. I ke a ga tini kamane ŋa, i ya ni kamane ŋa, indume di ke batiya. Digame ke wureni ke. A ha munda na jamane lemmun torompa. I ya daga na ke no ko hay. Gelli to ŋuɲa gani ganari, i na kida ŋa nanti yabo, a gara ko nanti kamane wano ŋani, a wano ŋani. Gelli garen xa gana xa gadi, i na dume ke batiyen kamma. A da ke ya. Alla ti ko ke ga yambe Firawuna da ŋa ga ti wa ke dabarni. زين له سوء عمله. I da yamba ŋunde ɲa Firawuna da ŋa, ko ke moxo ga yamba da ŋa moxon be. Nanti kompen tagi wa daga na kammun payi gelli Alla gano ŋani. Gelli ko ke ga yamba da ŋa ga tina ke dabari moxon be. A golli burun kuttun damma dammancu. I di su yamba ya xen kane kundu. A ga golli bure su dabarini. I da su yamba da ŋa kundu a ga terna kamana ŋari ko ke ɲana sire. Est-ce que a ga da ke no ko fam? زين, i da yamba. Konda yamba da ŋa. Ta setane. Setane ke be ga da bat. Ha? Ken ɲa nda yamba ŋunde ɲa da ŋa. سوء عمله, a golli buru. Bo siren golli bure ŋa na yambe a da ŋa. Tarawre mani na hane. Ti da golli bure ɲa mba da ŋa. A na jinni bonoyi. Ma tu magara diga, parce que ga ti golli bure ɲambe a kamanda ŋa. Ho yambante ni an maxa ho sire ɲi. Hakkile dun konu ne ŋa ne, an ga kebe dabarni a ma ɲa de. An ke ɲimmi me maxa an ga kebe dabarni ke ɲa sire ni quoi. Parce que an ke tane da yambanda ŋa ne an du mena a kam. Sire kalle ɲa gani, an ke maxa sire kalle ke ani hadamare maxu. Jeniye ɲa gani, an maxa jeniye ke ani, an maxa a hontay. Parce que setane da yambanda ŋa ni nanti hontay. Halla maxance hende ɲa gani setane da yambanda ŋa nanti hontay. Hilla kappe ɲa gani setane da yambanda ŋa nanti hontay. Alla ti ko ke moxo kundu Setane, Firawuna setane da golli burun damma damman tu yamba yaxen kane kundumi. Ken biren ŋa a ga tini Alla yi. Ke bonoyen ma, a ma ke bonoyen ŋa. A maxa a sirenŋe. A ga ke xabila be kamma ni soxonu ɲama, a ma raga ho bure, a yamba yaxen kane nanti ken sirenŋe. A ga jamane ke kutten xatamana moxon be, ken xa yamba yaxen kane nanti a sirenŋe. Ke yani ga duwa ŋa nanti Alla ganto golli buru ɲambo yaxen ka. Alla ganto golli buru ɲambo yaxen ka. A ɲa ŋa golli buru gabe a yambene, golli buru gabe a ɲana ka ho ke noxondi. A yambante ɲeni kamannu dangani. Yambaye ke wureni kaŋa, a kama maraga nanti fi ŋari ɲaŋeni. A kama maraga nanti sariyan xoni honi. Ken sababun dangani. Anta ballay, haraga na sariyan ga xonno. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد. Ken sababun dangani, i da sagandi, konda sagandi, setane ke be gara golli bure ke yamba yaxen kane. Setane ke da a sagandi, عن السبيل, bakka killi xullen ŋa. A wa ɲana وصد, na ɲa مبني للمعلوم. Yere a ga ti وصد, i ti مبني على ما لم يسمى فاعله. Setane an da ninde ɲa ka li bakka killi sahabante ke be Musa ga xilli kate. A wa ɲana وصد, a ken ɲa sagandindaana na soron cagandi, عن السبيل, bakka killi xulle ke be Musa ga soron xilli kate, a ken ɲa sagandindaana bakka ke ma. Xaran killi ku hilli na me timmandini a. A ɲa sere maɲante, a yilli a wa soron xa sagandi bakka Alla killen ŋa. وما كيد فرعون, Alla ti Firawuna ga hera buru ku benu kuttu nanti wa tonŋu ke bonondini ti ken ŋa, ken ma ɲa fofoyi, إلا في تباب, ganta ti bonoyen noxondi tani. Tababi ŋureni kaŋa, خسار وبوار. Bonoye, a do perdiye. Firawuna ga da hera bure su kutu ti Musa yi. A ga da hera bure su kutu ti ke komo sire yi. A ma timme hohodi. A hinu kusu bona maxa. Nanti وصد. Ko Alla da a sagandi. Nanti ko وصد. I da sagandi. O na ke ɲa ko Alla quoi. Hein? Hein? Ayayi. O nta fi bure ndambin cogunu kati Alla. Mubasa. O nta fi bure ndambin cogunu. Hara ga na ɲi, a sagande ke ga ɲa qadran. Alla ra futiyen kamma. Yere, seytaane, a da yonki lungu ɲanda sagandi baka, tonŋun killen kamma. Konta bisini kati Alla mubasara. تعالى الله عن ذلك. Maxa kere ga ko aqida bure. Ma kefe. وما كيد فرعون إلا في تباب. Daima, i ti, hoyinte ŋa na ri, munta dammin cegunu kati Alla mubasara. Ibrahima da ken tere moxo ko yanga ko. A ti, وإذا مرضت. Ama. I ga na jange. Ha? Ama jangiro ke dammin cegu kati Alla. A da ɲi ken kane, يشفيني، هو يشفيني. Aha. Ya ala kulli hali, sudda yere, gelli hara ga na ɲa مبني على ما لم يسمى فاعله, unta dammin cugunu kati Alla yi, mubasara. An ga ro noxu kebe, ken ko nan dangani ken koto, كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Yere Alla da sankunde ke dammin cugu kati me mubasara. Unta ken gorindini Alla. Parce que a ti يضل الله. Alla wa seren cankundi. A do ke noxu sura wa banu yaxa yere a ga ɲa مبني على ما لم يسمى فاعله, o na dammin cugu kata a seytaane. Ken ɲa bangantene. Manano. وقال الذي آمن. Firawuna jama ke di, sere kebe ga tonŋondi, a ga ɲa xirindaana ŋa, a ga hasandini Musa dangani, a hay sehene xadi. Tonŋondaana ke ti, sere ke ti kebe ga tonŋondi, يا قوم. A yille wajunden joppana. A ti en coro. اتبعوني, xa di n batu. أهدكم, na xa kanda, سبيل الرشاد, sawaban killen ŋa. Ke, a do Firawuna ga tibi kandana katta sawaban killen ŋa, i nta bana de. Firawuna ga ti i wi kandana katta sawaban killen ŋa, kinni na toɲaŋunde ŋurundi jamane lemmun kamma. Ke xa ga tini kandana katta sawaban killen ŋa, kinni kaŋa na Alla bane batu nan bugu tage fon koma xundi. أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم, a ti n coro, إنما هذه الحياة, a tanda ke duna, ke bire kundu be o ga di a duniya, bire ke be ŋiɲaragan ke ŋa ni. A ga na liŋa nda ŋa ni an na ɲa ke ŋa a duniya. A na ɲa مشتق من الدناءة. Ŋiɲaragan ka xo. A wa ɲaana a duniya a tinte ga ni. مشتق من الدنو. A na ɲa tintoyen ŋa. Ti ke duna bire ke be ga ni ke kundu. A ga ga marsene tayi. متاع. A ga tuwaxun na ladi daxalemu fo bane a ni duna yi tani. Ken na maxa xa marsa, a ga ga laxara bireyen bonondini ti ken ŋa. وإن الآخرة, laxara birantaxu ke, هي دار القرار, ken ɲi minne a ni sabatiyen kanŋa. An xawa xa na n pammi do ke ɲa, a ga maxa ken ga ga ti a ga dunan ŋa quoi. I go ke di waju ti ke yi de, nanti Firawuna di jama, i tuwaxun na ladi, ke marande be i ga noxondi, i ga tini na annabi ɲimme ke garandi na kari, i tuwaxun na ladi nanti duna dumbire ke ni متاع, daxalemu fo ɲa ta. Ture? ما معنى متاع؟ متاع. Iyo, متاع wi mi me imagine ne mani, a sura ne mani ya. A sura ŋa ni hibe. Masala, na seliŋen xobo, na ro firtin kamma, na yiga, a ɲinan ke ɲigande liŋe ɲa. A liŋa dangani. Bo a ga liŋa dangani haxati ke be, an ga daga xobo, an ga taxa kamma. An ga yigana haxati ke be de, a hay ken baxati ay. Xa ga na dangi, ko an ga ra yiga gelli soxuba, walla an ga ra yiga darowa. A linki mani na hana dangani. Est-ce que a linki daga me Alla ke ke di? متاع a wureni ke ay. Hunga ɲaxa, an ɲaxalindini battendi, xa ho hita ga dumene. Gella ga na ɲi hayindi ho ɲeyi. An ga na ɲi taxunu tele ke kamma, ke be ga liŋa dangani. An pa ŋa ga ke be bene da batte na hay ken paxate. Xa ga na dangi. Lenki a na mani na hanan. A da ho bono da, parce que an ga ra waxati ke be a kamma, a mana hasuri ti katan. Bo a to tuwaxun na ladi, متاع a ni ke, duna xa birantaxun ni ke. Ken biren ŋa ken متاع, an na maxa bada birantaxun bonondi ti ken sababun ŋa. I ga na متاع kan dangani a wureni daxalemu fo, hari Soninkan xannen di daxalemu fo. Nan daxa muta i tanni, a halle a na kuti. An ta dumene. Ya ti duna birantaxun ni ken ɲa. Yala humma Traoré, duna birantaxun ni ken ɲa, a su dangani. Yala duna, comme an ke be ga birene hayatu ke noxondi. An pa hayatu ke so a ɲaana muta'atu ya. An pa hayatu ke nta ɲaana muta'atu ya. O ga na konte sere be wunga 50 sine, walla sere be wunga 70, har 70 sine. An ga na konte an ta ɲini an muta'atu ke ga dangi sino 10 walla 20 sine. An ga daga lemuntaxun kirta kiyube ni, sini 20. Yiriganto ɲeni. Yiriganto ɲeni. Sere be wunga 70 sine, an ga na ti a muta'atu, xo me a daga lemu fo nan profiter a linŋun ŋa, an ta dangi 20 sine. Sina hano ko an da kuɲa lemina ko ɲeti. Gilli nan xennu jangiro an ga yala an ga kunno. An ŋa humpo daga munten xa hay ke ɲi. An ga ti nan na hotu tanni, an pay jonkoyini katta duna xotonta heno ɲa. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك. An da jonkoye ɲa katta duna. Usa an ga na i ti nan na préparation ɲa. Na kanun dabari, na ɲaxi. An ga na i ti nan na kun dabari tanni, lemmu ku do yaxaru ku hammin ŋa jonkoyini kattan. Kun noxo ke di yani xa xadi, xaso wun jangiro nari imme hagandi. Usa an ga na tan na muta'atu ke kotanun jate bakka kundi. Bucunnu ani. Bucunnu ani. Kenni bire ke mumancu xayi. A ke ɲa hayigo ke ga da soro ku waju. Nanti Firawuna di jaman dangani duna bire ke ni daxallemu fo baane. Laxara, hiya, ken ɲimmi me yani darul qarar, sabatiyen kanŋa, sabatiye be gille ga nta xa halle. Ken biren ŋa nan patanta haqqilanten dangani, an na ken ka sugandi nan golla danŋa, dina nta ka ke be ga ni daxallemu fo ŋa a ga dangini ko. Man amila sayyi'atan, sere wo sere ga na golli bure dabari, golli bure moxo mancu, na wutu gelli filla kappe, na la wara fasixaxu, na la wara Alla kute moxo masu. An ga ra golli bure su wo su dabari, fala yujza, i nta n tugana fofoyi, illa mislaha, ga nta ti golli bure ke barajen me, i na n tugana ke ɲi. Ke wa ɲaana, Alla subhanahu wa ta'ala telenŋontaxu ɲa kamma de. Komen na golli buren dabari, a nan tugay golli buru baane, ke ɲaana Alla telenŋontaxu ɲa kamma. Wa man amila salihan, sere be ga na fi sire dabari, min zakarin, gelli a kama ken golle ɲaŋana ŋa ɲa yigo, aw unsa, ma ɲaŋana ŋa ɲa yaxare ɲi, ken golle ga ɲa sondommen golle, walla ga ɲa sufunun golle ɲa, walla ga ɲa nenen cefe ɲa, golli sire moxo mancu, fa ulaika, kun kamannu, wa huwa mu'minun. Xa kamanda golli sire ke dabari muminaxu ɲa kamma de. Fa ulaika, kun kamannu, yadkhuluna aljanna, i warno arjanna Alla kanemante ke, yurzaqun, i wi warjaxana arjanna ke noxondi, mi wi kunnu arjanna ke noxondi, fiha, arjanna ke di, bighayri hisabi, a ga hititi hakke dura ŋara kutunte i kuye ke dangani. Xa da yere fam, ke ɲa Alla fasanŋuntaxu ɲa kamma. Alla golli bure a na ken tugana ti telenŋontaxu ɲi. Amma golli sire a na ken tugana ti fasanŋuntaxu ɲi. Ken sababun dangani hakke duranta golli sire ŋa, Alla ga na golli sire ɲaŋanan tugana nanti ke hakke dura ɲini ko. Amma a ga ti man amila salihan, sere be ga na golli siren dabari. Golli siren ni maniya haqiqatan, sariyandi. Golli siren ni maniya sariyandi. Ha? Alla ga ro ɲamar ti kebe. Golli siren ni ke ɲi. Bon, gollen xa comme batiye. Golli sire, a raganden cartunu ni maniya? Sartunu hin. A ga toronŋa. Golli sire laganden cartin ni maniya? Xadin jaabi ki ture. Baane. Ustay, ke ni muskila xoore, o wa misiden di, o giri laxa saran callini, o giri futuron callini, i nda n tirindi ko misilime nanti golli sire lagayen cartini mani an ta tu. Muskila jidda. An cartinŋa. Ay, an da baane. Bo xorna me ham. An ga tu golli siren ni ya, Alla ga ti kebe ɲaŋi. A ni batiyen. Batiyen ni kebe Alla ga ɲamarindi tay. A ga gundo ɲa di ba, walla a ga bangaye ɲa di ba, Alla ga duŋantaxunu tay, ke ɲi ni batiyen. Bo xa o ti ke laganden carti. Parce que i ga na ti hon carti, a wure ni a sarti ke ga mari su golle ke na hantay. Ko a ga tu sallen babunde moxon be. Sallen carti ni maniya? Sennaxu. Maxanta ken xa to. Sallen carti ni sennaxu ɲi. Bo seren ga na salli, ni du maxa yanqa salle ke di na sirondi, xa sennaxu ga nta maxa. Est-ce que salle ke waragene, salle ke sahaba? A ma salli de. Ke labanda. Bo ga na ti batiyen xa sarti nu ɲaana xa i ken moxo ti. Bo na munda an ke misilime an ta kun carti nu tu. Muskila jidda. Ma kefe. Shurutul ibada. A xa nti tu. Al-ikhlas wal mutaba'a. Al-ikhlas wal mutaba'a. Ture, xore. Ŋanni na gollen noxon ɲa. An da famundi. Kan, gollen laganden carti. Ko haga giri huturon talli sa. An ken be ga ri salli, kudo a ɲamda ŋa ni batiye, an na a ɲankane, an ma bonondi. A na lage hila, labuda sartinu hilli ɲa, a ɲaga, an do kungani. A hanan ni kaŋa, an da dabari Alla da ŋa ni. Mari soro nan ti li salli. N da dabari ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala. Sarti baane pay ken. Ke ga na ri hillandi ke ga ma ri ken ta na he. Hillandin ni kaŋa al-mutaba'a. Golli so an ga na dabari ni farin ga da dabari moxo be an ga na ɲa kundun. Shurutul ibada ni kay ture. Al-ikhlas wal mutaba'a. Ke wutu an na ro batiye su kamma. Ha? Al-ikhlas. Wa mutaba'a Rasulullah. Ayo, ma ke mugu. Ani, yo, ma ke mugu. Ala kulli hali, ku hilli gone ani. Al-ikhlas, xalasiye, an na ɲa, ma ɲa ti hotana sui, salle ɲa ga ni ke moxo ani. Hiju ɲa ga ni ke moxo ani. Dakka ɲa ga ni ke moxo ani. Digancire ɲimme konŋe ɲa ga ni ke moxo ani. Tuwaxun kininde ɲa ga ni ke moxo ani. Na ɲaana ti Alla, na ke golle baraje munduna Alla. Ke ga na ɲa gano ŋa ni. Sarti hillandin ni kaŋa al-mutaba'atu. Faren ga da ɲa moxo be. Golle an ga na ɲaana, a tu annabi da dabari kunduwa, an ga na dabari ke moxo di, sartinun pilli kahuma me, sartinu ku hilli xa ga kahuma me su, dalile ɲa ni ke ŋa nanti Alla di raga, illa ganta ɲimme ga na ɲa sababu a na bonondi. An ga da ke fam? Bo ku hilli ga ma me ɲi gollen di, a wusa an ga na gollen dabari, o nta to ke be ga ɲi. Mutaba'a an ga na ɲa, xalasiye ŋa ma ɲa, riya ɲa. Ma ke fe. Ko an da dabari, ko faren ga da dabari moxo be, xa an da ɲa dukoyintaxu ɲa kamma. A wa ragene ba? An ta ragene. Bo an da ɲa xalasiye ɲa kamma, kamma ɲa ko faren ga da dabari moxo be. A wa ragene ba? Usa misilimen na kutu de. An ga na kutu tanni, hi gabi gabi ɲaxaminten ŋa hinu kudi, an ga kuntu sembendini karan. Mo Ture makamo, Ture xore. An ga na ku hilli tuta, hi gabi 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 a ɲaxaminten na hinundi. N cege ti ke ɲanka ti ke, an ga tini ayi. N ke, annabi da dabari kammo. I da explique an da ŋa ni. Sasa to kan tondo me ɲa maxa an na dabari ti Alla. Sartinun pilli da me. Ke a wure ni, sere be ga na golli siren dabari, wa huwa mu'minun. Mu'minaxu ke a he xalasiyen ŋa. Na soxo mu'minaxun kamma, na soxo an ga da golli sire ke dabari ko faren ga da dabari moxo be, a ti kun kamannu, yadkhuluna aljanna, i wa rono arjanna, bi ghayri hisab, yurzaquna fiha, i wi warjaxana arjanna ke noxon di, bi ghayri hisab, a ga heti ti haqqe duran. Wa ya qawmi, yigo ke yille gangunden kurumbaxundini ta sikkandin ŋa xadi. Dayima a ma du bugu soro kudi. A ti na e n coro. Mali, manni ke dangani ad'ukum, i ga xa xilli ila najat, katta kisiyen killenɲe. Wa tad'unani, manni a ga kungi ke xilli ila nar, katta imbe ŋa. Mame intabe, yere koros. Mali, manni n ke dangani ad'ukum, n ga xa xilli ila najati, katta kisiye. Kisiye ŋureni kanŋa, na Alla bana na batu xalasiyen kamma. Kisiyen killen ni ke. Wa tad'unani, a ga kungi ke xilli ila nar, katta filla kappen do Alla kuteye ŋa, ken be gi kiɲana jahannam. Bawoni sere be ga na Alla bana na xuna batu su, ken nan kiɲana menne. Ila najat, katta kisiye. A hititi nanti kisiye ŋa no ŋa kundun ŋa, n da n xiri katta. Kisiyen kille, na Alla bana na xundi. Sere be ga n xilli nan tan na tawhidi ŋutu. Usta an ga na ɲa n ga hotu su an kana sire na kamaɲe. Parce que han xilli katta kisiye ɲi. Sere be ga n xilli nan tan na Alla n batten dabari. I moxondi, an ga na ɲa n ga hotu su an kana sire na. Sere be ga n xilli nan tan na tuwaxundun konun xanu, an kana sire na. Sere be ga n xilli nanti Alla n pinkonŋen dingira an na ɲino ŋa ni, an kana sire na. Parce que kuwa hay kille ŋa i ga hadamarenmen kiɲandini katta kisiyen. I go kiti manin cigi, i ke ga Firawuna di jaman xilli katta Musa ga ti o na kebe dabara a ga ni kisiyen killen ŋa. Mani cigi ki ga xa kun xilli katta ke ŋa, a xa kun ga bonno katin ke. وتدعونني, axa wi n xilli, إلى النار, katta yinbe. Hiri su ga n xilli katta filla kappen kille ɲi. A kama nan xilli katta mani? An xonna hana na yi de. Sere be ga n xilli nanti katta kafiraaxun kille ɲi. A nan xilli katta mana? Yinben kille. Sere be ga n xilli katta yiriban golle ɲa. Nanti hontay. Na toxonu sirondi tanni ni ray. A ɲa banke ya ba, a ɲo yinmenu do me naxa ba. A ken di tuwaxu li ti kundu ŋa ta nanti hontay. Kusay maxa raga nan tara killi sire ko an ŋa de. A haran xiri katta jahannaba kille ɲi. Sere be ga n xilli katta bidiyantan kille. A nan xilli katta mani? Sere be ga n xilli nan tan na sunna na kari. A nan xilli katta mani? Na sunna na kari, naam. Sunna na kari nden ni kanŋa. Sunna ke gollu benu o ga tino ni dabari ga tini ayi. A ga da hi ke xotondi de. Ma kefe. A ga ti karta sa o na sinku ku wara. Diga maɲante yugo a da an ga na ko. I ga na an kapalle ma ke ta ndangani maxa ke ko. A ga da hi ke xotondi de, digamen coranta konni me jondi. A wure ni maniya, digamu ɲigonun konni me halle. Ma wure heti keɲi. Digamu ɲigonun konni me halle, halla maxance ne beti keɲe ba. Kiya hay تدعونني إلى النار. Killi su ga da killi kulle ŋali. Sere nga koyina ŋa nanti wa sirondini. Ustayi an dan kana gutay ba, mamma dan kana gutay ba. A kama, a wa n xilli katta jahannaba yi. I go kiti إلى النار. Est-ce que kan pakkelante na no ŋa, yinbe ɲa hay ke ŋa, ti daga ra di sere ga daga na ro ke. Hakile ŋa wo. Hakile nda. I go nda koy nanti Firawuna di jama nga kille ke be kamma, ay i serne katta jahannaba kille ɲi. O ga ke hayatu be di lenki, Firawuna di jama nga ɲa alihala ke be kamma, sere be nda bire ke ŋa alihala kamma. Firawuna di jama bire ka ŋa alihala kamma. Firawuna ni sere maɲante ke tanni. A ke maɲantaxun ni a ga tini Alla yi. I ni Alla yi. Ka kute su a ga dabari na do jamane ke soron ka hunte ɲana. Sere be ga na ɲa xo ke moxo, an Qur'an da ŋa na an na jahannaba kille ɲani. I go kiti, i ke ka wante ŋa ke ŋa de. Mani sababun da i ke a ga kun xilli katta killi sire ŋa, a ga kun xilli katta killi sire. Kusa hara ŋa na hay bire ke noxondi len. Wajunda no ku tampinto ɲande. Tuwano ku tampinto ɲande. I wa xa xilli katta xirin kille ŋa, xa na soxu ke su kamma, i ma giri hadamarenmu, i gi bunnu. I gi woyi bana, i gi kana, mi ga da i gonun kari. Ti bari manda i tan nan ciro. Tan na li katta xeerin killen. A hay ken pacari nan dangani. تدعونني, axa wi xilli, لأكفر بالله. I nan kafiraxu ti Alla yi, وأشرك به. I na kafunde ɲa ti ken Alla yi ma, i na fo kahu Alla yi, ليس لي به علم. Tuwaxu ga nti dangani ti ken pilla ken kafunde ŋa ko, axa ni xilli katta ke. Bo xara yere hay. An ga na ke ko, yumkinu a ra wa xorono soro yogo no haqilen da. Nanti kafiraxu a do hilla kape i nta ba. Ma kefe. Qur'ana ŋa ye ke haga di hatan panci an dangani. تدعونني لأكفر بالله. Nan kafiraxu ti Alla. Hadamaren men ga da Alla na kari nan tantano ŋa ntanni, an ni kafirin. Ma kefe. وأشرك به ما ليس لي به علم. Bo a ga ti na hillandi ka hay. A wure ni maniya. Intabi. Ta hana ŋa nan kafiraxu tay. Wutan dangani الكفر، التكذيب والإعراض. Na garandi nanti Alla tano ŋa ni nan karan ko yayan. Bo ke ngiri halle no وأشرك به. Na hillandi ka hay. Ke ŋure ni maniya. Talbe? Korom maxa hoyni. An da mani fam. Ina ille sakka ken kay. ما ليس به علم. علم نفي معدوم. Nke ga do noxum be. Ma me ma tumanda nonga. Ta hana ŋa kafiraxu ɲeni ke ŋa na kar nanti Alla ntay. Xa ga ti به وأشرك به. Ke da sabatindi nanti Alla no ŋa ni de. Parce que ta hana ke ŋa nda na kariya nan tantano. Xa ta hillandi, walla xa na saxa yi nanti Alla wa no ŋa ni. Xa ha a baane hitidi, ushrika bi. Parce que an ga ra mugu n da ho ka hay. A wa no ŋa ni. Ma ke fe. A na no ŋa. Ta hanan ke ŋa kafartu bihi, n da na kariya nan ta n ta no. Ken ni ke ŋa. Xa sasa n da sabatindi a nan ta n ta, a wa no ŋa ni. Xa ɲille na ho ka hay hondi ke be a ga bana na xote. A ga ra tu kafira xono ku i nta bana. وأشرك به وأشرك معه. Na hillandi ka hay. Ma'ahu, a wa no mantano. Wala kiya wure ni hilla kape. Bon, an ga fahamunu sasa, siri gabe ya da, ken cogunte ŋa yi nanti Alla no ŋa ni ke. Ka muskila ni kaŋa, a bara Alla bana naxundini fondi Alla ga bana xutu kebe. A ga ra ma jiga xun kite mani di, a ga daga kahunde ɲa Alla. في الألوهية أو في الربوبية أو في الصفات والأسماء. Hilla kapelli ni ke moxo adi. Bo yugo kiti a ga kunni ke xilli nanti nan kafira wuti Alla. وأشرك به, i na kafunde ɲa tay, ما ليس لي به علم. Hilla kapana, an ta tuwaxu su kitana, a ga sabatindi nan ta na hillandi ka ho Alla. I na ti ke dangani wasfu lazim. Ma ke fe. Hilla kapana nta dalili su kitana, tuwaxu su ntano, a ga sabatindi nanti kafunde na ɲa ti Alla. Ke ما ليس لي به علم wureni maniya. Ti hilla kapana ra nta dalili kitana no ŋa na sahandi nanti tuwaxun paye hibe ga sahandi nanti hilla kape ya no. An ta no ŋa ni. I na do me ya. Hilla kape ga ri noxu su, tuwaxun ta no ŋa ni na hilla kape ke sabatindi. Ke ya wureni ما ليس لي به علم. Parce que an ga na haya, an ga na aye ke jonko men paye. Aha, tuwaxun ga na ɲi maxa na sabatindi nanti hillandin xawa kapayi, a dagi nda ŋa ni na hillandi ka haywa. An na ke ɲa hayini. Ayi, a wureni ya hilla kapana ga noxu su tuwaxun ta no ŋa ni nan ta na hillandi ka ho Alla. An ta no ŋa ni. A ga ra digame su ko, indun digame an ta ni, dalilu gume ŋarni na dan ken digame seri bakka no ŋa ni. A ra fam. وأنا, i ke yi أدعوكم, i wa xa xilli إلى العزيز, katta tunka ŋa, tunka ke be ga ni sembente. I ke na xa kun xilli katta ke ɲa, a xa kun ke xilli ti na hillandin ka ho Alla yi. I ke wa xa xilli katta tunka ŋa, ke be semben po timmanten ga da ŋa. Xa na soxu ken kamma الغفار, yanpana xoore i komen da ŋa ni. Firawuna di jama, a di kanundi, a di jigindi. Yugo ke be ga cefene, a ra Firawuna di jama, a di kanundi, a ga ti العزيز. Firawuna ma ti ke ni Alla ya, a ma kawi sembe ɲe. أليس لي ملك مصر, a ma kawa ke ba. Yugo ke ti ke ga xa xilli katta ke be, هو له العزة الكمال. Timma en maxa, semben po timmante na danga de. Semben moxo mancu. An ke nan sembe ke na karanga kafuɲe. An ga na duman dan ke kamma so, an di sembe ke waran kamma kota be a na loxono. Kana i ti ken kare. A yilla di jigindi a ti الغفار, yanpanan xani. Na soxo a ga ga bono moxo su di. Haranga tanni Alla yi. An ga na yille katta i su nan tage. A yanpanan maxa. A di jigindi ni kanundi. Ti ke ni xilli katta ken tunka yi ko. لا جرم. A ti sikka su nta. Yere, naxawun gumun da me wali. I gonun ti la, i su da me mugu nanti la ke ni nafiya ɲa. A ga ra fam, la ke ni xatande ɲa. I da me wali minna جرم. I gonun ti fi'ilu ɲa ni. Talibe i gonun ti toxo ɲa ni. Ma ke fe. Mame? I gonun ti fi'ilu ɲa ni. I gonun ti toxo ɲa ni. An na mani fam. O na hatara o nan ti toxo ɲa ni. جرم wure ga ni hibe, bi ma'ana kutiye. الجرم, Arabunun xannen di, القطع. جرمت النقل, da tamaren kutu. جرم ni ke ɲi. لا جرم, an na ti sikka su nta. Bi ma'ana لا شك. Sikka su nta. أنما, nanti ke be, تدعونني إليه. A kungi ke xilli katta ken batiyen ŋa, ken ŋa ni filla kape ke, a ga gin xilli katta ke be batiyen ŋa, ليس له دعوة. Xirinde yimmi me nta ken da ŋa في الدنيا, duna di, janko batiye na ɲa da ŋa. ولا في الآخرة. Xirinden ta danga laxara ga janko batiye na ɲa danga, a ga ra famo. La jarama. Sikka sunta. Yigo ke hay ken konno Firawuna di jaman dangande. Sikka sunta. Annama kebe tad'unani, a ga gi xilli. Annama, ma kebe ga yere. A do anna tokkinte ɲaana me xa bi ma'ana allazi. Bi ma'ana allazi. Anna allazi. Nanti kebe tad'unani xa gi xilli ilayhi kata ken batiyen ŋa. Laysa lahu da'watun. Xirinde mimen ta danga. Yere, tafsirindano ɲugono a ke da'watu hacarni, nanti laysa lahu istijaba. Ti jabinden ta danga. Ay, da'watu ni masdar da'wa. Xirinde. Xirinde. Usay, Alla a mo xiriya nan toni batuba. Alla ma komon xiriya nan toni batino ɲimi ba. Ɲiminde lini kambire. Xirinden palle. Inta be xara famu de. Alla do xiriya nan toni batu. Gella gana ya batiye ɲi. Ino tuga. Gella gana ɲa o nanti Alla ya Rabbi. Ino ɲimi. O da tu nanti ɲiminde lini xirinden palle. Kubinu ga ti laysa lahu da'watu, ti laysa lahu istijabatu da'wa. Xirinde jabinden ta danga xo munanu ku haro gani xiri. Iran toɲime. Naam, gelli gana daga ro ke gil. Ko anga kembe gangunu, iran tanyimini. Ko Alla ga ɲimini moxon be. Bo o ku ga tere hibe kamma laysa lahu da'watun. Xirinden ti danga dunadi, xirinden ti da laxara. Ya'ani mi batanun xirinantini batu jankoyini ɲimisa. Ma kefe. Sollu ɲa gana ɲi bati honu ŋa. Est-ce que bati honu ku da batanu ku xiri xade o batu? Maliki anu ɲa gana ɲi bati honu ŋa, est-ce que i do xiri nan toni batu? Jinna nu ɲa gana ɲi bati honu ŋa, est-ce que i do xiri nan toni batu? La, an ke ɲancan ko an ga di batu. I xirinden ti danga janko i na ɲimi. Allahu a'la wa a'lamu hillo ay. Imma jabinden ti danga, walla xirinden ti danga. Ken ni ken. La yastahiqqu min ad-da'wati ilayhi. Inta xirinde istahaqini katay. Ke gara kille wutu. A gara fam. Yani, ke tafsir nana hagara digan cikandiri ti. Laysa lahu da'watu, xirinden ti danga. Tahana nga o ti xirinde ɲiminden ti danga. Ken ni kanga bati, kome hilla kapano beno ga hotana no xilli no nganta. Anga xilli de xaranta ɲimin. Bane. Laysa lahu da'watu, xirinden ti danga. I kummi batanun xiri nanti xado batu. Hillo. Laysa lahu da'watu. Sa'di rahimahullah, a ken ti xirinden ti danga, ken ŋure ni kanga, inta ga wa sireni xiri nanti, ke ɲi dangani, ke ɲi dangani, ke ɲi dangani. I ɲamani me. I su sarne baka da'watu. Diga muku ciki suwarno hakle. Xirinden ti danga, a wure ni la yastahiqqu min ad-da'wati ilayhi wal has. A do na ɲoxinde ɲa, ala luju'i aw ala laja'i ilayhi, nan cembe katay, fi dunya, duna di, wala fil akhirah, sembe ranta ɲani ya laxara, li ajzihi, kontoyen dangani, wa naqsihi, i naxasiyen sababun dangani. Kuma an kutonu sikki su, hilla kapana ga hoho killa dan takawa. Tungun ni kiya. Xara yere pambe. La jarama. Sikka sunta, kebe, a ga gin xilli kata batiyen ŋa, xirinden ta danga. Bane. Wa anna maraddana, sikka sunta gadi, nanti o sagayen ŋa ila Allah, a na kati Allah bane kallen palle. Hillo. Wa anna li musrifina, sikka sunta, nanti kubenu ga ɲa kemperandangano ŋa i bire noxondi, hum ashabun nar, ku ɲani imben don kono ŋa, sikka sunta ku sikkiti. Ma hinu sikki ay. La jarama jongi, kusu jonginte nati la jarama. Anna ke, adi ma'mulu, la jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun. Wa anna ke waw kin, atfu ɲani. Wa anna al musrifina ma'tufu ala waw hana. Hinu sik. Amma a ga ti al musrifina kemperandangano, kubenu ga kemperandangi i birendi, kemperandangi yen fanan ni kanga, Nan kemperandangi Alla haqqen di na fillandi ka hay, walla nan kemperandangi Alla haqqen di nan tantano, nan daga wara kemperandangi yebe gani Alla kuteye. فستذكرون ما أقول لكم. Alla komo sire ke yille tini Firawuna di jamandaŋani. Maxa gari simme fonŋa. Kebe nga ko na xa dangani gella xa gana dume, a xa garandinde ke kamma. I ti fawu ke, a ra wa ɲaana واقعة في جواب شرط محذوف. Yani, a xa gana dume, a xa garandinden kamma, a xa ga bara ɲimini nga a xa xilli katta kille kebe. A xa gani Musa go xilli kattay. Xa gana bara tongondini ti kenŋa, ma xa gari simme. Kebe nga ko nga xa dangani lenki. Ken ni kambire, biren be gana ɲingi Alla yangan xateyen ŋa. وأفوض أمري, i ke xoni, i wi finun kinni إلى الله, kati Alla yi. التفويض, nan pinun kini Alla yi, nan bari baka Alla tanaŋa, nan bari bakan cembeŋa, nan bari bakan tuwaxuŋa, nan pinun cusu kini Alla yi. Ke yani tafwidinŋa. I gonti وأفوض أمري, i ke di finunŋa i wi kinni إلى الله, kati Alla yi. إن الله, Alla, بصير, a ni ŋallanaŋa بالعباد, ti komoŋa, i ti kene ta'lili ɲa yi, hinu ku kininden dangani. I ga di hinun kini kati Alla kebe. A ke ŋalla, a yaxinŋi komoŋa, i ga alihala sutu. Kagara jamba i bure wutu tinŋa, a sankunten ta ke ŋalla. فوقاه الله. A ga da Alla ŋa yi. Yo, na yigo ke digamu ɲama lenki. Ntarni sigi moxo yigo di yo. A ti di finun kini kati Alla yi. Alla kebe gani, a ni ŋallanaŋa ti komoŋa. Bo yigo ke ga di finun la kini kati Alla yi. A ga na tafsiru non pay, waddi ganga be konno yere. Ka xara nasanu ko hay ga me bata moxon be. Yigo ke da wajunde ɲa nan cigi Firawuna kamma. Yimu kinu ture matu ma anto axunŋa di, a wa kiɲene 20 do ho aye. Nangiri gelli yigo ke ga ti, وقال رجل من آل فرعون يكتم إيمانه, na la wara dan ke wajundi lagare. An xa wo ga masala 20 do a wunjati noxo ɲa ti. Ke su wurunu Firawuna do, i gu sire ke do, i jama ɲana. Musa ken digame mari mehila. Ke yigo a xa ga présenter, na ke hasande su ɲa Musa dangani. Bo sasa gollen kiɲe mani a ga di waju, a ga di waju i ga konta hamunu. Tafsirndanon ti kiti wa karni, a ɲa kundu, a wuru daga na gidendi, kundu do kundu. I da diganga be ko. Alla ti a ti di finun kini kati Alla. Keni digame, misilimen ga n xawana ke wutu na ri jaganaye ŋure. Nan pinun kini kati Alla. Batiye ɲani de. Ke batiye an ga na wutu nan pinun kini kata jeydi a ga taxuno dono. Walla nan pinun kini kata woli hulane a gi xaburandi dono ŋa. An Quran dangani Alla xalle ŋani kebe an da do jeydi ka hadi de. An ni filla kapani. Awa sasa ke hinu ŋa. I wa maxa de. Makiya he. Hinun nan xawa Alla maxa. Kange daga Mamour Baraji sagata an tinda hinun toxa maxa de. Ay anke nan daga sasa ke, anke ɲan xalli ke ŋa. Usta a da like be wutu. Ama yan xalli ke ŋa de. An hinun la kini kati Alla yi koy koy go ga da ko moxon be. Alla terinka a ti go ga di hinun la kini kati Alla yi. فوقاه الله. Fawu keni maniya. Fawu ta'qib. Fawu ta'qib. A ken ga di i dan ke moxo dabartanni batte ti batte, Alla da tanga سيئات ما مكروا. Hi buru benu i ga di yetu tay, Alla da tanga ke ŋa. Ma me, ma ke be ga yere. Tafsir nano nda yarawu hillaka. I golun ti ma mawsulu ɲen. فوقاه الله, Alla da tanga سيئات ما. Fompo burenŋa. مكروا, i ga da kebe dabari tay. I gonun ti ma masdariya ɲen. فوقاه الله, Alla da tanga سيئات ما مكروا, maxi kutume, i jambayen po bure, Alla da ya kisi ke ŋa. A ga da fam, an ga na ɲa ma mawsulu ŋa, an ga sikki سيئات ما, fompo bure, مكروا a idu kena ɲa ho kenunte ko. Ma kefe. An ga na ɲa ma masdariya ŋa, an ni tokini me ya ko. فوقاه الله, Alla da tanga سيئات ما مكروا, i jambayen po bure, Alla da a kisi ke ŋa. A ga da lamu. Birin be batte ti batte a ga da hinun kini Alla yi tanni. Alla xa yi me di sembe li ti sasa. Firawuna di jaman ga da jamba i bure be ɲa ti yugo ke, a da kisa yi. Wa haqa, a ma te ke ŋa de. Wa haqa, a yanqa, bi ali Fir'aun. Ti Firawuna di dunkono ŋa, mani ɲanqatiya, su'ul azab, yangan xateyen po bure ke ɲanqa Firawuna di jaman. Tuwana yugo wa no ŋa ni ti Ja'far Sadiq. Yumu kino o na ri giri ke aye koyiri. Ti Ja'far Sadiq, a ga ra ke aye xara. Nanti wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makar. A ga sigi aye ke kamma, a ga simme. A ti tonŋu tonŋu. Hinu gono a di, i ga Qur'ana di, hadamarenme nan xawa na kun korosi. Ajib. A ti ke kawanten ŋa, liman, seren ŋa khafa. An ga kanu konno ŋa, walam yafja'a ila qawlihi ta'ala, fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su'. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl. Ma kefe. I kawanten ŋa seren ŋa konno ɲa ga ra joten ga ŋa. I ga da Allah sama, Allah aye yugo wa Qur'ana da, an ga ma wuruna daga sembe katta ke ŋa na ke ŋutu du da ŋa ni tanga do. Ken ni kan ŋa, Allah ga ti, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ay, ajibtu liman khafa wa lam yafja ila qawlihi ta'ala, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. An kanu, an ma daga sembe ke digame nanti hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Bawni ke wa Allah muku, a ga ra ke ko soro benu dangani, a da batte ɲa nanti fanqalabu. Ma ke he. Farindi sahabano i ga di kanondi. Nanti Abu Sufyani di jama ɲi lerni katiya. Nanti Hamra al Asadi. Uhudi ɲangen palle jogi u ɲangi kallu ɲangi. Kanu le soron tondomo. Seron ti, Abu Sufyana di jama ti i ti wayle ne kati annabi a yi ni di kapalle moɲam. Ke ga koni sahabano benu dangani. I ti man. I ti hasbuna Allah wa ni'mal wakil. I da kiya. O ku wasa do ŋani kebe, o kapalle mo ku benu ga karanto kanondini. Jogi ku benu ga ro kita kento kanu. O ku wasa do ŋani kebe, kenne Allah ita. Kada aye ke hayno ŋani Allah ti mani batte ti batte. Fanqalabu. Faw ta'qibi ɲallino. I daga nto ku Abu Sufyana be ga ti warni i ni ɲama. I gira mugu nanti annabi do kapalle mo mugu ya katiyata. I ti hi, soro ku ama a ɲi ni daga xibari tana. Xoron daga i wuruna daga. Farendi kapalle mo daga no ŋani ho ho me kita. Allah ti do jemu ɲanca. Har mari me konne ɲa ga dan kanundi ke wutu du da ŋani semba de hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ke a tapan condo men. Ajibtu. I kawanten ŋa. Liman. Seren da ŋani mukkira bi. I ga ra jambaye ɲi tutanga, konno ga ra jambaye ɲi tutanga. Walam yafja. An ga ma joti nan daga sembe ila qawlihi ta'ala wa ufawwidu amri ila Allah. Konno ga na jambaye ɲi tutanga, an ga tu nanti jambaye ŋa an kamma. Tan nan li sembe ke aye, an nanti wa ufawwidu amri ila Allah. Fa inni asma'u Allah, i ke wa Allah muku, a ga ra ke ko yugo kebe danga, batte ti batte a ti fawaqahu Allah. Batte ti batte Allah da kisi a di. An ga na sembe Allah, batte ti batte Allah wa an kisi. Ajib, i kawanten ŋa, liman talaba dunya wa zinataha, sere be ga duna mundunu a do duna yambanŋe. An pa junna duna. Duna di yambanŋu ɲa linŋa n dangani. Walam yafja'a ila qawlihi ta'ala, ma sha Allahu la quwwata illa billah. An pa junga duna. A do duna yambanŋe. Tan nan daga kati Allah dan ke digame daima, ma sha Allahu la quwwata illa billah. A ti bawni ke wa Allah muku a ga ra ke ko sere kebe danga. A ti, fa asa an yu'tiyani rabbi khayran min jannatik. Soro ku benu hilli ga wosi me, banna ke ga wosi miskine ke, Suratul Kahf. I go ke ti mani. A ma ti, lawla iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. A ma ti fa asa an yu'tiyani. I ti asa ga na ri Allah haqqen di. Wajibu ɲa ni. Wajibu ɲa ni ma Allah ga ri ho kini ke hibe ga pasan sartingalle ke. Allah da yigo ke sartingallen bonondi. Na yuru e ɲa ke da ŋa ni. An ga ga duna munda. Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Jippe ke no ko a kamma ko. Ajibtu. A ti kawanten ŋa liman ikhtamma. Siribi hi ga da n pammi. Jangiro ɲa nda n pammi ba. Kayitimpi ɲa nda n pammi ba. Karandagaye ɲa nda n pammi ba. Mani na no ŋa ga da n pammi. Hubi ga da n pammi, walam yafja. An ga ma wuru nan daga sembe, ila qawlihi ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. A tan nan xawa daga na sembe ke digame ra, an na ke wutu. A ti bawni kiya Alla muku a ga da ke ko yugo ke be da ŋa, a ti fastajabna lahu. Bate ti bate a ga da ke digame ɲimi, a ga da ke digame ko. Bate ti bate fastajabna lahu. Wa kasafna ma bihi. Wa najjaynahu min al-ghammi. A ti mani. Wa kazalika nunjil. A ti ay maxa raga nan ta kempe Yusufu bane di. Mumini su ga ni xiri ke moxo di na ɲimini kundu ɲa. E ma tu kusa sa. Sembiranu ɲa hayo maxa i go maxa Alqur'ana. Kanke hinne ga nan kita tanni. An ga nta bambara xilli dono ŋa, an ga modi xilli dono ŋa, an ga nta tape wutu dono ŋa, an ga jibinu wutu dono. Kuranta ho ho surono. Saharun ŋa maxa Alqur'ana. Ke a hayi gonti fa waqahu Allah, Alla da tanga, batte ti batte. Alla da tanga sayyi'ati ma makaru, jambay buru be ni ga da yetu tay. Cheikh Traoré. An da aya ke labawo. Soro benu ga ti, a ti wa yigo ke karne. A da yigo, i yigo no, i nti yigo no nta da kariya. Ma ko to masala ŋe ma kiɲe ke ŋa. Ma kiɲe ke ŋa. Sahaba nta kendi de. Hein? Jalalaini. Iyabo. Nanti? Hein? Ake, fa waqahu Allahu. Alla da tanga sayyi'ati ma, ho bure be makaru. I ga da ke ɲa tutay. Bo Qur'ana na sake wutu tanni. Jambay buru be no da tu nanti ke yigo ga da wajunde be ɲa katta Firawuna a butu. A di jama i da heran katu i ra ga ken karni moxo be. A ga maxa daga kahu Musa jama ŋa i ga jamane borondini maxa. Xa ma kati nanti ma di Alla da tanga ken ŋa. Xa ma te ken bane. Wa haqa bi ali Fir'aun, a yanqati Firawuna di dunkonun ŋa, su'ul azabi, yangan xaten po bure. Yangan xaten po bure ni kan ŋa na hata gelli duna, nan daga wara laxara, ken ŋa ni yole ŋa, insha Allah, koyri o na continuer, yigo ke digamen kutten ŋa, waxati ni yeri ko.